23, 24, 25. Avair ün sentimaint per temp che nun es gnanc uschè simpel. Per exaimpel, quant lönch vem 10 minutas? Et muoss. Garnotta. Trais, duos, ün. Ciao ti. Uossa es sco prüm svelt da dir che ti es ün lö pacific e sgür. Eh? Vuless nempe fer ün pitschen test cun te. E per quel es da serrer ils ögls e dad ingiuviner da lignar quant lönch cha vainch secundas ven. Pront? Sche lura post sün mia comando serrer ils ögls per las prosmas 20 secundas. E sche ti crajas cha'l temp es passò, post darcheu avrir els. Ün oter gader chi chi chala al pü precis. Bun, sche lura. Trais, duos, ün. E stop! Gnanc uschè simpel, ha? Avair ün sentimaint per temp. Uossa at metta aint cu cha quai es schi vo per ün di, ün an o dafatta tschient ans. Con ein tschien onns? Per ina persuna che viva schi ditg, grev da declarar. A per nus buc da semeginar. Entschev'ins perquei cuort, cun minutas, uras, dis. En las davosas 24 uras has ti matei durmiu una gronda part da fatg termagls. Tgunsch has ti emerau in tec televisiun ni legiu in cudisch. Ti has meiau tscheina, gentar, solver, a forza è in dus snacks zuppai. Peia in di tut normal. Ord dis daventan jamnas, ord jamnas meins a 12 meins in onn. Mirein sigl onn actual. Igl onn nua che Roger Federer ha detg ch'el cali. Igl onn nua che la Queen Elizabeth la secunda ei morta. A mo in per meins avon ha un festivau siu settontavel anniversari sco regina. Igl onn nua che l'uiara ell'Ucraina rotò, mo igl onn nua che nus ein puspei astgau prender giu las mascras pervia da corona. Igl onn 2022 vegn restà aunc ditg en regurdientscha, ad ei per vargau nov meins. Temps senza sentir en pli liungas etappas. Mireinsa sin nies tschentaner. Ina persuna ch'ei naschida egl onn 2000 ha oz 22 onns. Enteifer sia veta ei YouTube vegniu inventau, igl emprem smartphone ei vegnius sin fiera, al Minisguard ha giu l'emprema emissiun ed avon gleiti treis onns haveins udiu per l'emprema ga dil coronavirus. La gronda part dils cristians che vivan oz ei naschi el vegnavel tschentaner. El tschentaner nua che gl'internet ei vegnius inventaus, nua che il cristian ha abandonau per l'emprema ga il mund e schizun setschentaus ell'glina. A cristians han onns avon mirau per l'emprema ga televisiun. Mo è el tschentaner cun duas grondas uiaras mundialas. Ina persuna che ha oz tschien onns ha pia stuiu far atras la secunda uiara mundiala, seregorda segir onn dall'emprema ga televisiun, ei stada fascinada digl emprem sgol silla glina ed ha viviu cugl internet e naschius ha fatg atras la pandemia da corona. Tschien onns munta era vigiu l'atgna affonza, viviu l'affonza dils agens affons all'affonza dels beadis a forza schizun dels surbeadis. Vegn sentiment per bunamain tschien onns ei denton esser ti patratgs vi da tia affonza, la affonza de tes geniturs, la affonza de teias tattas e tes tats, a forza schizun dels geniturs da lez. Tschien onns, la detga massa. Dimena cu cha mia tat u tatta u in Surselva füss quel basat u la basatta d'eiran in Tschifens, ui, quels avevan ningüna idea che cha natels sun. Na, els avevan gnanca forza electrica. Tschien ans uschè vegls dvantaregian bels pochs da nus. La media in Svizra es da circa 83 fin 84 ans. Ün po ün'otra es la situaziun tar ils pigns in god. Per els sun tschien ans ingün problem. 10, 11, 12, 13. Cun gronda pazienzia e fitg concentrà dombra Thomas Bearth as rigns da quist bos-ch. 160 rigns vuol dir 160 prümavairas e stas e 160 utons ed invierns. Ina plonta lanciata d'Leon la primavera la stad drova la bia nutriment, bia aua per vegnir ferma, lu fa ella piuttost lenn clar. Alla secunda part dalla stad digl atun mett ella piuttost silla stabilitad dalla plonta, quella vegn ferma, lu dat il lenn stgir. Lu ensemen fuorma quei lu in ring igl unviern fa ella lu pausa, crescha nuot, alla primavera entscheiva ella puspei. Ed entras quei datti quasi differents rings sin basa da quels sainza dumbrau con vegls ch'ina plonta ni con veglia ch'ina plonta ei. La buna nova, id es simpel da chattar ora quants ons ch'ün bos-ch ha. La noscha nova, per dombrar ils rigns voja pazienzia ed id es da schmerger il bos-ch. Ma nun esa eir pussibel da chattar ora quant vegl ch'ün bos-ch es sainza til far mal. Qualcosa ina plonta pintga, allura less jau buc exnom tiar giu ella per saver mirar con veglia che ei. Lu sche ina plonta pintga dat la pusseivladad da dumbrar ils catschs ch'ella fa mintg'onn. Allura sau relativ sempel dumbrar anavos e dir quei in onn, dus onns, treis onns, quatter, tschun, sis, siat, otg. Quella ha radund diesch onns. Less dir en quei stadi ha quella ina flotta grondezia per diesch onns. Ad oz entras quei che nus havein pinau quellas plontas grondas che concurrenzavan e prendevan naven l'isch, ha oz ina buna premissa per igl avegnir. Cun desch ons es il bos-ch dimena amo ün po pin. 150 ons plü tard po quist bos-chin lura però fingià tschüttar ora uschè. Vi da quella scorsa che vesens che la plonta è relativ veglia, perché che la scorsa è grossa, ella dat per part giu, ella ha in quel scarps ch'ins vesa cheu, quei è in tipic indezi per ina plonta veglia. E bos-cha veglia sa Thomas leer sco ün cudesch. Quist bos-ch quia, per exaimpel, veva avant blers ons amo ün giumblin. Per quei exempel cheu vesan schizun che quella era quella era ina pintga aveva la dus bests ed in da quels bests è lu vanzavì ius en ed il secund best ha lu sco mei au en quella quei best ed ei creschius entuorn ed sche es ella vegnida gronda. Ed eir sche quists pins savessan insè gnir bain trais o 400 ons vegls, vegnan els schmers fingià bainquant plü bod. Quai or da motivs da sgürtà. Nus anflein cheu in uaul da schurmetg. Quella ha in'impurtonta funcziun pel vitg giusot. El protegia il vitg encunter prighels da natira sco lavinas ni curdada da crappa. Ed in uaul da schurmetg duei esser ver ina funcziun che, che funcziunescha sur tschients onns, massa onns e per igl avegnir. E perquei eisi impurtont ch'ins dat plaz allas plontas giuvnas, che quellas san sviluppar ed in di surprender la funcziun e perquei vein nus stuì cun quellas pli grondas. Cun blera savüda e pazienzia sa Thomas uschè chürar e mantgnair quist bel e grand god e sia importanta funcziun da sgürtà per Sumvitg. Ed uschè tal prepara el per l'avegnir. Che precis chi spetta als singuls posts durant ils prossems 100 ons, nu sa però ningün. Ma sche ti has ussa l'impreschiun cha bös-chs sun già mega vegls cun lur trais 400 ans, lura guarda nota quistas creatüras qua. Nies viadi meina nus comprem ell'Africa, ella Namibia. Pli exact el desiert Naib. Leu cresce ina plontina che para sco sche la foss morta. Mo adatg, la Weltwitschia mirabilis ei experta en surviver. Intginas plontinas pon vegnir bunamain 2000 onns veglias. En naven dall'Africa meina nies viadi nus oz el vest dall'Australia tiels stomatolits. Gie, exact quels cheu che vesan oz sco crappa. A propi, la pli gronda part ei crap da caltschina. Mo silla crappa viva ina fina cozza da bacterias. A quellas san vegnir bunamain 3000 onns veglias. Segliinsa inaga entuorn al mund tochen el desiert Atacama a Chile ell'America del Sid. E en quei desiert vive ina plontina che cumbatta perfetg. La jaretta. Ella vesa empau sco mescal, mo adatg, quella plontina vegn è tochen 3000 onns veglia. Tgei paran 3000 onns a ti ditg? Lu stos tadlar bein. Per calar turneins anavos ell'Europa e la mar avon la Spagna. Tier quei past dall'aua cul num Posidonia oceanica. El surviva buc mo 3000 onns. Na, el para bunamein buc da murir. El vegn tschun ni 10.000 onns, ad il past da Poseidon, sco el vegn numnaus, sa vegnir tochen 100.000 onns vegls. 100.000 ans? Che rivi bod na d'imaginir. Ma almain dai uossa ün po ün sentimaint per 100 ans. Apropos, T'algordasch da mia domanda dal cumanzamaint? Quant lönch vem 10 minutas? Quei va precis, sche lönch fin uossa. Temp per hoz, bella saira e fin in tschient ans. Fin bainbod. Tschüss!